Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore dan salam sejahtera untuk teman-temanku semua ya. Pada di sore hari ini saya mau mancing ikan puyuh ya, ikan puyuh betok. Bersama teman saya Said Darling. Nih, dia mau casting ke sini. Oke, semoga berhasil dan beruntung ya teman-teman. Lanjut. Teman-teman, hari ini saya bawa joran 3 ya. Joran toga. Umpannya ini telur semut merah. Biasa kalau ikan kecil, ikan putih sukanya makan telur semut merah. Semoga beruntung ya teman-teman.
Bucu men, bucu. Terima kasih. Oke, mantap. Ambil bucu. Boleh? Oke teman-teman, pada
sore hari ini kan saya pancing ikan puyuh dapat 10 ekor ya. Alhamdulillah cukup untuk lauk malam ini ya. Teman-teman jangan lupa dukungannya, caranya di subscribe, komen dan share ya. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.